to moje skromne dzieło, które udało mi się stworzyć przed chwilą. A to ja, Mikołaj, a to wszystko, co tutaj widać naokoło, to jest gra Zdychające Światło, czyli w wersji oryginalnej Dying Light w wersji preview i to jest mój dziewiczy pierwszy live kontakt z tą grą. I mam tutaj nadzieję wam w tym krótkim, rzeczowym filmie najważniejsze rzeczy o tej grze powiedzieć. Nie będę wam nic mówił z fabuły, bo ta wydaje się na ten moment bardzo ciekawa. Dość niesztampowa jak na gatunek gier typu zombie za mną biegnie i chce mnie bajsnąć. Także odkryjecie to sobie sami. A tak pokrótce, o co tutaj chodzi? No, to wygląda jak takie połączenie, powiedzmy, mama Mirror's Edge i tata Dead Island bardzo się kochali. Wiecie co było dalej, nie? No nie będę mówił, bo by trzeba było dać ograniczenie wiekowe plus 18 do tytułu. Także mamy tutaj te typowe z Dying Lighta bronie typu gazrułka albo drewniano-decha z gwoździami. Mamy tu też rozwój postaci, idziemy w 3 takie typy zdolności, czyli przetrwanie, zwinność i siła. Mamy tutaj, możemy tworzyć tutaj przedmioty, tworzyć broń, naprawiać ją, tworzyć apteczki. Tu jest nasz ekwipunek, czyli to, co mamy przy sobie, zadania, mapa, no czyli tu w zasadzie typowo Dying Lightowo i od razu na plus muszę stwierdzić, że bardzo ładnie wygląda cały ten HUD, łącznie z menusami i tak dalej, czcionka i podświetlenia i to bardzo, bardzo przypadło mi do gustu. A co tutaj mamy Mirror's Edge'owego? No wszystkie te właśnie, tak na marginesie widać, nogi. I to jest już w tym momencie stawia tą grę bardzo, bardzo wysoko. Widać nogi, można skakać, można się podciągać, zaraz wam to gdzieś pokażę. Graficznie jest naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładna jakość tekstur, superowe oświetlenie. Progres od tego już wymienionego wcześniej Dead Islanda jest, jak to się sam go do po śląsku, pieronowo fez wielgi. No a tymczasem, w ogóle taka największa różnica chyba w porównaniu do Dead Islanda, to jest to, że tutaj trochę ciężej jest, jeśli chodzi o to, że tutaj nie spotkamy sytuacji, że są 2 zombie na krzyż. Tutaj jest ich tyle, że generalnie lepiej przed nimi uciekać, niż z nimi walczyć. Można też wskakiwać na różne... O, spróbuję tutaj... O! No i jesteśmy w zasadzie już bezpieczni. Teraz mogą nam, jak to się godo, naskoczyć. Tutaj przeważnie lepiej właśnie salwować się ucieczką, niż się z nimi prać, ale ja trochę zademonstruję wam walkę. Czyli coś, czego nie było na przykład w Dead Islandzie, czyli kopnięcie ze skoku. Bardzo fajna sprawa. A, tutaj... Broń się niszczy, jak też identycznie to wygląda jak w Dead Islandzie. Najlepiej bić... O, wzrost poziom siły. Najlepiej bić po główce. Tutaj zombie co jakiś czas rzuca się na nas w przypływie agresji. A, idź, ty niedobry. I po głowie dechom. Coś cięższego, może gazrułą. Zombie zdają się też być tu wytrzymalsze. Dość zasadniczo bardziej niż to było choćby właśnie zaś w Dead Islandzie. No porównania z Dead Islandem są raczej te nieuniknione. Dobra. Jak widać bardzo wszystko to ładnie prezentuje się wizualnie. Modele zombie, animacje, tryskająca krew, w ogóle te palmy na wietrze, oświetlenie. Bardzo sympatycznie. Wszystko to wygląda, dobra. Tutaj te rączki takie kojarzą się jak najbardziej z 3 Far Cry'em, ewentualnie 4, ja 4 nie grałem, to się nie wypowiadam. Dobra, stoi jakaś łada Samara w Gypelhalterze nic. No to cisnymy, mamy cel, mamy udać się do Zerea po zaszczyk. Prawdopodobnie to się da zdetonować, ja jeszcze tego nie umiem, jestem za mały. Muszę rosnąć i być dużym chłopcem, zwalczaczem zombiów. Przeszukamy hasioczek. Dobra, nic, to idymy. Także no, ciężko w tym momencie jeszcze coś tu powiedzieć, nie zdradzając wam za wiele. Też dlatego pokażę wam te takie najbardziej powiedzmy, można powiedzieć widoczne cechy? Chyba można. Nie, to było wyżej, tu już ich coś zmaścił. Gra mi tak czasami się trochę przycina, jak widać, ale to może być wina tego, że mam słaby komputer, chociaż myślę, że nie jest on aż taki słaby, ale jest to wersja preview i to prawdopodobnie będzie działało jeszcze lepiej. O! Tutaj tak asasynowo Mirror's Edge'owo
Wielgi... A co to jest? Znaczy to wiem co to jest. To jest taki tyn z wodą. Wielgi czerwiony krzyż. Siup. Ja jestem po drugiej stronie. Wchodzisz do bezpiecznej strefy. Czyli tu już nam nikt nie zrobi żadne kuku. Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie Ej, wrócą. gościu, masz fanogivera, nie chcesz się tego pozbyć. Dobra, gdzie jest ten... Ten główny pon, co mam z nim tam zamienić porasów. Stoi jakiś kamas. Jakieś papiury. Nie idzie bić w strefie bezpiecznej dobrze. To zmniejsza potencjalną przemoc. Gdzie jest ten hopek? Teraz będę błądził jak taki głupek. Aha, no tak, no, żeby tak wleźć do środka. Klub. Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk. Rahim. Także jak widać główną postacią jaką tutaj gramy jest członek sławnego zespołu Paktofonika. Można powiedzieć zespołu. Nie wiem, nie znam się na tych wszystkich motywach rapersko, muzyczno, hip-hopowych. Jestem lamerem w tej materii. Nie pokazuję wam specjalnie cutsceny, bo naprawdę szkoda, żeby wam tutaj marnować przyjemność z gry. Ale strasznie tutaj mi się spodobał ten efekt i te ptaki, które tutaj w sumie nawiązanie do filmu Hitchcocka w tym momencie jak najbardziej. Masz punkty umiejętności do wydania. Wybierz jedno z drzewek umiejętności, aby wydać punkty. Dobra, wybiorę, bardzo chętnie. Ja bym poszedł w siłę, bo jak mówił wieszcz, siła. Drzewko siły ułatwia walkę. Dobra, umicie czytać, najwyżej tam zasztopujecie i sobie przeczytacie. Ło! No, tutaj rozwój jest o wiele bardziej rozbudowany. Ja bym powiedzieć rozwój rozwinięty, ale nie. Niż w Dead Islandzie. Tutaj wykupiłem sobie ogłuszenie, czyli każde uderzenie bronią obuchową może ogłuszyć przeciwnika i to jest bardzo fajne, a jednocześnie mogę też sobie rozwinąć przetrwanie. I co mamy tutaj za pierwszy bajer? Naucz się wytwarzać... Aha, wytwarzanie podstawowych przedmiotów, to jest ok, bo w Dead Islandzie bo teraz sobie właśnie ogrywam też Dead Islanda i mam tam chyba 14 czy 15 poziom, a dalej się nie nauczyłem się otwierania nawet najbardziej podstawowych zamków. No i przez to taki jestem tam troszkę upośledzony. Dobra, spróbujmy teraz powalczyć. To jest zepsute, ale mogę to naprawić. Nie trzeba tak jak w Dead Islandzie z każdą zepsutą bronią od razu lecieć do warsztatu. Także propsy. Uwaga. Zaskoczenia! Gra musiała zlagować tak podle. Czekaj, teraz ci się odwinę. A! Ło, jak słodko. Trochę szarpie, mówię, ale to jest z pewnością moja wina. Ale w ogóle zwróćcie uwagę na podłe ryje nieumartych. Są naprawdę podłe. Dobra, ciap, z buta i z podskoku, jeb. I do bitka. Bardzo fajna jest ta walka. Czuć... Nie chcę powiedzieć, że jak w prawdziwości, bo nigdy nikogo nie... Aha. Nigdy nikogo nie okładałem gazrułą w prawdziwości, ale no... Powiedzmy, że jak kiedyś będzie inwazja zombie i będziemy je ciulać gazrułą, no to właśnie tak to będzie wyglądać. A ja wylazłem z miejsca, z którego miałem odebrać misję, także sprytnie, Mikołaj, na propsie. Działasz jak to zwykle masz w zwyczaju. Tu ma być jakiś chopecek, siedzi. Murzyn. Gra nie jest rasistowska, są w niej różne rasy. Zaliczamy na plus. Ciekawe, czy będą też islamiści. Znowu starałem się nie zepsuć wam przyjemności z fabuły. To już zobaczycie sobie sami, jak zakupicie sobie grę po premierze. Tutaj mamy też, dopiero teraz się kapłem, że mamy menu broni. Takie te typowe kołowe menu. Byłem przyzwyczajony, że one jest pod rolką myszy, a tutaj jest one pod numerkiem 9 na klawiaturze. To jest podejrzane. Nigdy nie wierzcie trupom. No dobra. Trupowi niby można wierzyć, bo nie żyje, nie? Ale to jest często złudne. Jest trochę parkura. Trochę parkura, hop bez staruła. Czyli coś tam, śląsko-rymowanka. Spoko. Czyli teraz bawimy się w małego elektrykorza. Mówi Jade. Czy Mówi do mnie Jade. Pilnie potrzebuje pomocy.
Bardzo ładna jakość tekstur w ogóle, Jestem kurde, na zewnątrz. strasznie robię dla atrakcyjne. Spike'a. Ty jesteś Crane, Nawet prawda? ogień ładny, ogień zawsze jest dla mnie Nasz biegacz ważny. sprawdza I jedną love you, z mommy, broni, które please prezydent find chce me. wykorzystać podczas swojej misji. Może tutaj znajdę jakiegoś z... Jest na Ej, on wygląda trochę jak Berlin Wardenga. otoczony przez zombie. Co nie? Musimy mu pomóc. W ogóle ten Zajmę się wygląda jak tym. mój kolega. Tego już gdzieś widziałem. Ciekawe. Ten wygląda trochę jak Zbigniew Buczkowski. Ale dobra. Co my tutaj? Pomóż uwięzionemu ocalałemu. Okej. Nie przedłużając, idą zombie. I jak tą pułapkę... Bo to miałem zrobić pułapkę i zrobiłem ją. Tylko jak ją teraz aktywować? Bo to działa na tej zasadzie, że oni podejdą i wtedy... Pup, wybuchnie. Tutaj możemy sobie podświetlić nasz cel. Dobra, zróbmy tak. Ładzia! A! Jeszcze ci mało. Ło! Z nogi. Dups. W ogóle oni jakieś bidony ze sobą noszą. To chyba są zombie kolarzy. Sorry, że was tak traktuję po macoszemu, ale mam misję do wykonania. Uwaga. I teraz Mirror's Edge. Ciap, ciap, ciap. System działa płynnie i bez większych problemów. W Mirror's Edge też działał dobrze, w sensie no nie zawisamy w powietrzu, nie dzieją się inne takie straszne rzeczy. Także jest ok. Dobra, teraz czy uda się zrobić daleki skok? Udało się. Wiedziałem przez okno, nikt się nie powinien kapnąć. O proszę, Knoz, Annat. Można zrobić pranie, ugotować obiad. Pełen survival. Skrzynia. A w niej typowy duct tape. Tutaj kulturalnie otwieramy drzwi. Dzień dobry. Czy chce pan może porozmawiać o inwazji zombie? Gdzie ten ocalały? Ło, no i widać, że zapada zmrok. Jest zmienna pora dnia i nocy. I w tym momencie już jest tu tyle zombie, że z nimi walczyć raczej... Znaczy... No tak. Odrobinkę mi się kojchło, jak było widać. Ale myślę, że te najważniejsze rzeczy, które chciałem wam pokazać, to pokazać mi się udało z Dead Islanda wersji preview, którą otrzymałem od sklepu Computronic. I cóż, razem z panem baseballistą czekamy na wersję pełną. A was zapraszam do dyskusji, co o tym sądzicie? Czy może mieliście też okazję pograć gdzieś, czy na pokazach, czy wersję preview? Jak widzicie to w porównaniu z na przykład Dead Islandem i generalnie co myślicie? I tymczasem to byłem ja, Mikołaj, a to było Umierające Światło. I trzymajcie się. Pa!